bosok engko ya. Dunfaralu. Cak Nur, dari dulu kan sampean Umar bin Khattabnya Indonesia. Astagfirullah. Aku safari dakwah di Pekanbaru seminggu. Wambruk, radang, demam, parah-parahnya di Pekanbaru. Gitu, ngomong sakit. Itu pun tidak boleh langsung pulang ke Palu, langsung ke Surabaya, langsung terakhir sama Pak Prabowo kemarin di Jakarta itu. Saya bukan Umar bin Khattab, tapi saya pengagumnya Umar bin Khattab, insya Allah ya.